Smile TV night on any Kazan Takuk Tip Hooksono and High Five Sofaja, Kerfang Nogo, Biaganang, Kerfang Nog, Matang Kerfang Durjo Singh Jomatani Noklawa, Tini Oro Bushuni Sikang, Salsa Sikang, Haribushuni Saloborok, Jotto Panerano Oro. Abaro lamnai sognai te uro puja cholenai haini bangui oro lukorok belai ni sakhalai samangkhai tongo tak jora pairmaya kho topana asa khayu borok tini ni pairnai hnoi omono borok lukorok belai sakhalai tongo ang haini bangui o mangphlin no phunungnai hanarano turuk turuk te uro samang tanai rok bai ang kisa masa kok salainai te salbusuk botei sars te busuk gontani pore borok paimanai o samang rono ang nirno tuluk tuluk o mangphlin phunungnai ani cameraman jig jig no koinai yang sung mangphlina laibani bangui